Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Menjelang pesta demokrasi nang akan diselenggarakan pada 17 April 2019, Wali Kota Banjarmasin, Wakil Wali Kota Banjarmasin, Forkopimda Banjarmasin, wan bebuhan pejabat lingkup Pemko Banjarmasin melakukan pemantauan kesiapan tempat pemungutan suara malam Rabu 16 April 2019. Menjelang pesta demokrasi nang akan dilaksanakan pada tanggal 17 April 2019, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah bersama Forkopimda Banjarmasin, wan bubuhan pejabat lingkup Pemko Banjarmasin melakukan pemantauan kesiapan tempat pemungutan suara malam Rabu 16 April 2019. Sekadanya, ada lima TPS nang dikunjungi sekitar pukul 20.30. Di antaranya, TPS di Komplek Anamas Banjarmasin Barat, TPS 20 di Kecamatan Banjarmasin Selatan, TPS di bekas kantor KPKN Banjarmasin Tengah, TPS di depan pintu masuk Gedung Sultan Suriansyah Banjarmasin Utara, wan TPS di Komplek Banyu Anyar RT 19 Kelurahan Banyu Anyar, Banjarmasin Timur. Wayah kunjungannya ke TPS 20 nang berada di halaman Sekolah Don Bosco, Jalan Rantauan Darat, Banjarmasin Selatan, rombongan Pemko Banjarmasin bertemu dengan rombongan Kapolda Kalimantan Selatan. Kemudian secara bersama-sama melakukan pemantauan di TPS tersebut. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahakan, TPS 20 Pekauman Rantauan Darat di SMA Don Bosco ini lokasinya lebih luas wan bubuhan petugas KPPS-nya sudah berpengalaman. Bahkan petugasnya yakin bisa menyelesaikan secepatnya. Tingkat partisipasi pemilihnya pun cukup tinggi. Melihat dari kesiapan yang telah dilakukan, Ibnu Sina pun menyatakan bila presentasi kesiapan pelaksanaan pemilu sudah berjalan sekitar 95 persen. Ibnu Sina berharap hasil pemilu ini lebih berkualitas wan pelaksanaannya aman, sejuk, wan damai. Jadi saya kira sekilas persiapannya sudah cukup maksimal. Laporan dari KPU tadi sekitar 95 persen ini persiapannya. Karena memang malam ini ada yang baru diantar kotak suaranya, logistiknya. Baru ada yang baru diantar. Pertama tadi yang di Banjarmasin Barat. Sementara itu, Kapolda Kalimantan Selatan Irjen Yazid Fanani berharap sabarataan TPS di Banjarmasin ini sudah siap melaksanakan pemilu. Yazid Fanani menyatakan, dari pihak keamanan sangat siap mengamankan jalannya pesta demokrasi 5 tahunan ini. Loh, pengamanan ya sudah kita laksanakan dari jauh hari. Bahkan sebelum pelaksanaan ini sudah ada pengamanan. Hanya besok secara khusus ya kita mengamankan ada di luar. Karena yang ada di dalam regulasinya kan otoritas KPPS ada Linmas di sana. Ya. Ya, semoga tidak ada apa-apa. Itu harapan kita.